Ako'y kinakabahan sa iyo, Nathan. Baka mapunta sa tubig. Nathan! Blade di sa kan. Okay? Good cake. Nee, the horse vanillin is daar by the blue bridge. Good cake ha, knit in the water, mate. Good cake na. Baka mahulog ka sa tubig. Ay, naku po, Diyos ko Lord. Nathan? Flinksen, ha? Ganda ng view ng aming pinagbikan, guys. Oh. Bike kami, guys. May tumatawag. Natatakot akong pumunta dito. Baka mahulog si Nathan sa tubig. Pero carry lang. Marunong naman ako mag-swimming eh. Nathan, good cake for. Gobleva here in the middle. So. Go and knock in the middle. So. Lastog ka eh. Hi, sexy lady. Mama, Nathan? Nathan, pas op de fietsen. Stop ah. Sorry. Stop ah. Come. Als ze zegt stoppen, moet je gewoon naar die kant, want de fietsen gaan naar die kant. Yeah, this sa kant, okay? Mama, zijn we onderweg naar thuis? Opo, we gonna hoist. Lang ah. Nagbike tayo dito ng ilang minuto ah. Chloe. You listen, Blay? Yeah? Will you nog morgen? Wat blief? Okay, good cake kayong. Good cake ah. Ik ben bang op jou. Oh, good cake ka. Di bubble ayong. Good cake kayong. Bubble, bubble pa mo. Wat blief? Ja. Good cake ka na? Palastog man yan, palastog. Sige. Features. Yeah. Alles goed daar, ate? Ja, ik moet adding volgen. Ik ben bang. Good keke. This girl is on fire. Ading. Alles goed, Ading? Ja. Mag ik bij jou? Goed kijken, hè? Goed kijken. Wat? Stoppen? Stoppen, Ading. Stoppen. Ben je moe?
Ben je moe? Ah, oké. Good kijk, Ading. Good kijk, Ading, oké? Ay, naku. Oh, good kijk, ha? Ay, naku, Nathan. Mahulog ka sa tubig. Bakasyon pa guys, Bantay Bata, 163 pa ako. Mama, it's so nice. Can you put YouTube Yeah anak, wait anak, ik moet adding volgen, okay? Do your best. And? Almost adding photo. Ja, misschien in the water hè? Ay, jij kan niet zwemmen hè? Ja, ook niet hè? Maar ik wel. Oh, that's heel diep ha, kijk. Er is een boot daar. That's heel diep. 1000 meter. Wat? Ja, wat zeg je gisteren, Ading? 1000 kilo? Zo ongeveer beetje huis. Ja. Ik moet zeggen dat daar... Nou, meron pa doon. Kunnen we dan? Hoe kunnen we dan?